Mootichu baxantinori macciishshaanonkenna daa''ataanonke Mootichu eltoyi hee'nummo wayi'ne galagalle Maganu qaale xiinxallate ledo Magano galaxxate xaandoommo daafira lowo geya hagiirru macciishshamaonke. Hiitto keeshshitini? Sa'u yannara sase hinge togoo daninni Maganu qaale hawaariyaatete loosi aana xiinxalla hanafanke qaangeemmo. Techono Paaster Beyyene Baraasihu ledo shoolki roso xiinxallate xaandoommo yaate. Albano assineemmonte gede huuccatto assi'ne qaalu xiinxallo widira hinge ha'neemmo. Hakkuyi albaanni kayinni qummeessa ikkitaonketa techo barri xiinxallonke base nabbawa hasi'reemmo. Birxichu teohu umi beetekiristiyaane massagaano umi beetekiristiyaane massagaano yaanno. Hawaariyaatete loosi leenna lamalate aana Maganu qaali togo yaanno. Maganu qaalino hala'layi ha'ri, rosaanote kiirono Yerusaalamete giddo lowo geya batidhayi hadhu. Qeesootu giddonnino duuchu ammanate hajajantinore ikkitu yaanno. Tsaloote assi'no. Annankenna Mootichanke tenne yanna oottonkehura albakkiinni ikkinammora galaxxinammohera qaalekki xiinxallinammora kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala maassi'rattonsara techo bayiru rosiisaanchi rosiisaanchonke ikkattora huucci'neemmohe, galaxxineemmohe. Yesuusi su'mi ameen. Paaster, hanni tenne umi beetekiristiyaane massagaano yitawo sambatu timirte xaphi assite haranchu shiqishattonkera Mootichu baxilli koyiseemmo. Eshi Maganu ohe ayirritinoonni roduuwu meentu labballi Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni keere heedhinoonni yeemmo'ne techo barrira iillisheyonkeha agare allaale qaalesi mitteenni la'nammora kaayyo uyinonkeha Magano galateemmo. Rodii'ya yii gede techo birxichi hunduri beete kiristiyaanete murrooti ayeooti? Hakkuri beetekiristiyaanete murrooti daafiraati la'neemmo yaate. Hunduri yinanni wote beetekiristiyaane hanafantu wote beetekiristiyaane hanafantu wote beetekiristiyaane massagguri beetekiristiyaanete murrooti ayeooti እና hiitto ikkite sayissu mayi qarri iillinsa konneeti la'neemmo yaate. Rodi'ya nabbawi gede Maganu qaali wixamanni hala'layi hari. Yerusaalamete Yesuusa harunsitawori kiiro lowo geya batidhu. Kaimate 12 Yesuusa harunsitaworinni tamaaresinni jammarante 12 calla. Yesuusi Kiristoosi reyote kaihu gedensaanni mitteenni gambate huuccidhanno manni quxure kiiro 140 ikkitu. Wona 12te xa 140 ikkitu. Phenxeqosxete ayyaani barra Pheexiroosi qullaawu ayyaaninni wo'me sabbakewo sibkate manna wodana kissu. Roduuwa maassino yituta Pheexiroosi maaro e'e aagintaabe hakkuyi gedensaanni cuuamme yii. Matsaafu yaannonke gede sasu kumi sase kume lubbo mitto barra Yesuusi Kiristoosinni ammante xammaqantu. Hakkuyi gedensaanni batidhe hadhu yaate kiironsa. Lowo geano keeshshikki kiironsa me ikkitu? 9 kume ikkitu ya. 9 kume. La'e. Hunda 12ho 140 ikkitu. 6 kume ikkitu. Anga aananni 9 kume iillitu kiironsa. Leekki ምዕራፍ ሐዋርያትete looso tsaanfi wote kiironsa lemoo kume martawo yiteeti መጽሐፍ ቅዱስete ተማሪ አማንታው lemoo kume kuni wona onte kumeeti yinihu oosonna meento dikiirre hakkawote oosonna meento kiirrikkinni lemoo kume ikkitu kiironsa mittirichi xa kiirote batirawote abbannohu lophawote lopho haadhe daggaati mitiimmano no lopho danchate lopho giwaahu dino beetekiristiyaanete lophono ikkito gobbate lophono ikkito katamu lophawote miinjuyi lophinaawote lopho danchate ግን lopho haadhe daggaahu qarru ledote daggaa xa ammanaanote kiiro lophitu wote insa lowo geya diqixxaabbi lemoo kume gashsha shiimare dikki na hakka wote ammanaano di Maganu qaali callaatina sagaleno mittee ittawo afoo seekkidhaahu mitteenniiti barrano hashshano sagalensa mittee ittawo kunni mannira sagale ayi shiqishawo lemuu kumira yaate qishaahuno gedensa koyisaahuno umisi mitto loosookki yaate hakka wote hatte beetekiristiyaane giddo addi addi dango manni no yaate baalunku Ayihudoota hollana gamu Ayihudooti Girikete giddo ilammo Ayihudootaati Girikete giddo ilammo Ayihudootaati gamu kayi Iyerusalamete ilame hakko lophiyo Ayihudootaati xa kuni Girike coyirawo Ayihudooti gunguma jammari mayyee gungumawo ninkehu meentinke baddalamino meentonke sagale koyissari seekkite dikoyisseyo yite gunguma jammartu yaate maatita qarru mallaadate yaate mallaadate yaate mancho woy lammo darga woy zaresi ilamasi la'ne kuni kawiichi dango yine mallaandayi wote qarraho kalaqama qarru kalaqama hatte macciishshite hawaariyaate coye dibbe sa'ate dafidhino diwate dafidhino ayi kuni dikkeyorichooti kaadateno dafidhino gamba yite maassino yete hawaariyaatete looso leenna shoolete la'neemmo wote xa ninke huuccattotenna qaaleho jawaanto ikkira sagale beenka yannanke baala gudate dihasiisawanke ninkera loosinke sagale beeha calla ikke gatayino ka'otena sagale beekkawore woloota doorru ninke kayi loosonke loonso maati loosinke huuccattonna qaalu aana yannanke hakko sayinso goofimarcho baalunku hatteenni mitto ikkite hattee wossantu yaate lamala mancho murroota diyaaqoonaatete yinayire beetekiristiyaanete yaate lamala mancho malate xara wossantu yaate hakku lamalu manchi hittooha ikkate hasiisaaro mayyitu hakku lamalu manchi qullaawu ayyaani wo'miteyore ikkate hasiisaaro mitte seeti qullaawu ayyaani layikkita egennotenni wo'miteyore ikkate sayikkita mannu albaanni dancha su'ma afidheyore dancha su'ma afidheyore ikkate hasiissanno xa koye sagale beekkaari nafa ayyaanuyi wo'mate hasiisaha ikkiro sagale beekkaarira wongeela sabbakkaarira darguyi darga hadhayi wongeela sabbakkaari beetekiristiyaane massaggaari jawa looso loossari Ayyaanuyi wo'mitinokkire ikkate dihasiisanno yaate. Ayyaanuyi wo'mitinore, egennote wo'mitinore, mannu albaanni dancha su'ma afidhinore maranxoneenna lamalu manchi mararami. Mararaminohu giddo mittu Isxifaanoosi yinanni. Isxifaanoosi addi elto afi'rinoho lamalunku giddo. Isxifaanoosi eltote wo'minoho, wolqate wo'minoho yaanno. Hawaariyaate looso muraafe lee fooliishsho fooliishsho leenna kiiro sette la'inanni. Eltote wo'minoho, wolqate aye wolqay ayyaanu wolqay wo'me xagge loosay hara. Kunni albaanni ikkinokkiricho barru baara ikkanna la'nayikkiricho haarore assay loosay hara. Na xa tenne dandiitino. Wolqansara alee ikkino sharramate hasidhe Maganu ayyaani ledo Maganu ayyaani wo'mino manchi ledo sharramate hasidhe isi giddo noo wolqa insasera aliidita ikkitino daafira assate dandiitino. Macarrashaho konne mancho kaphunni kassassi. Mayyite kassassaa? Kuni manchi Maganu aana Maganu Muse xonanna macciishshinoommo yitaare kaphu misikir kaphu faarcidhaare hidhite konne Maganu mancho kaphu kassassino. Kassasse mamiraati massitaari? Ayihudootu halaafootiwa murrootiwa aliidira yaate. Hakkurita Ayihudoote Ayihudete murrooti hiittooreeti? Daanyoota hayimaanotu mannalla ikkitona Yesuusira nafa reyo Yesuusi reyanno gede faraddinorinsa hakkeeshshi geeshshi wolqa afidhinoreeti. Hasidhuro shaate wolqa afidhinoreeti. Insawa massite kasse. Muse likkete alee baxxawo kuri. Muse kisa yaa Magano xonatensa. Woga likkete alee wogansa baxxawo. Beete maqdasensa likkete alee baxxawo. Ege beete maqdase huucci'nanni mineeti yaate. Baxa danchatena huucci'nanni mini minu annira aliidiha dikkino. Magano dikkino huucci'nanni mini. Budensa baxa danchatena budu Magano alee dikkino. Magano alee assite budensa la'aareeti. Magano alee assidhe koye huuccidhaa mine beete maqdasensa la'aareeti. Muse xonanna macciishshinoommo. Muse woga bude soorranna macciishshinoommo. Maganono xonanna macciishshinoommo yite kassasse insa albaanni uurrissino yaate. Kuni Maganu manchi kuri shaateno agurateno wolqa afidhino albaanni uurri wote diwaajji. Umosi hoo'late umisira gaaramateno diwo'naali. Ani hattooha dikkoommo, ani togooho yaanni xaarayi diqarramino. Atte facci asse agure sabbaka jammari. Sabbaki wote hundu kayse Israeelete taarike xagge seeda sibkate sabbaki. Haranchu maati sibkatesi Maganunniti xaaro isi xaarosira isi mitte hige tenne asseemmo yiro qaale eiro hexxo uyiro asseemmo yinoha asse leellishanno. Isi widoonni qarru dino. Ki'ne widoonni kayinni assineemmo yitino diassitinoonni. Ki'ne widoonni qarru noohu. Hattoo sibkate sabbaki. Hakkiichi kae Yesuusi daafirano seekke sabbakino yaate. Macarrashaho Yesuusa hakkaho suttine ki'ne shitinoonni yaanni sabbaki. Kayootano sabbakiyo yaate. Isi Maganunni buuraminoha ikkiyota. Yesuusi Kiristoosa ikkiyota. Sabbaka jammariyo yaate. Hakkuyi gedensaa lowo geya hanqitiyo kuri. Mittore waajjikki ki'ne togooha kincho wodani'ne yee coyi'raa wote likkete alee hanqite ka'ino yaate. Isxifaanoos sabbakiyorichi woluri maati? Xa Yesuusi kae mama nooro sabbaki. Iima. Iima annisira qiniitee ofolliyo yaate sabbaki. Qiniitee ofolla afidhiyori noote. Qiniitee ammittu sammi mulla ofolliyo daafira hattoo ofolla dikkitino. Tini Maganu ledo taalo ikkinota Yesuusi insa tawo gede ikke insa tawo gede Yooseefinni wiinni ilaminoha tara mancho rosiisaancho calla ikkikkinni hakkii aliidiha ikkinota Maganu beetto ikkinota Magano qiniitee ofolla ikkinota kuliyo yaate. Hakkawote kura dimaccanke macciishshinummo ya ee yite kinchunni gante konne Maganu mancho shaate wossantino yaate. Shinaayisita afi wote xaano diwaajjiyo isino. Waajja calla ikkikki hanqu nafa hanqu albi nafa dileelliyo. Maganu qaali yaannohu illesi iimira gotti asse kayisiyo. Iimira gotti asse kayisiyote maalai Maganu ayirrinye na Yesuusa annisi qiniitee ofolle nooha lai. Illesi gotti asse. Hakkuyi gedensaanni guluchisinni guluphe jawaasu qaalinni Magano'ya, xa konne assitanni nooericho insara kiirtooti, cubbo yite kiirtooti, gatona yiinsa. Annisi Yesuusi gede. Yesuusi gede. Foolisi fula geeshsha albisi xawiyo gedeen hanqu qaali afiisinni fulikkin albisinni afiisinni bushuri fulikkinni insara huuccayi hatto ikkanniiti sayohu yaate. Na hundunniri beetekiristaanete murrooti heeshsho haranchunni beetekiristaane tenne labbaate yaate. Hakka wote tini ikkitoote mulesi Phaawuloosi uurre no. Iso shituri ledo mitteenni amaale xaadino yaate. Hakkuyi jammarte Phaawuloosi heeshshono soorrantayi soorrantayi hadhi. Egeta daggawo saaminte timirtenkera la'neemmo Phaawuloosi daafirana mittu reyiro Maganu qaale wolu kayisa. Koye wixa wixate gedeeti yaate. Keeraanote reyo wixa wixate gedeeti. Mundeessa sammite diba'a. Bero mittu callu reyinona hatti mundeensati wixa ikkite woy insara aliidira insa roore wongeela loossino. Kiironsa lowore jawaatoota wolootu mudhaa yaate hattee mundee. Kunnira ayirritinoonniri roduuwa'ya meentu labballi Mootichaho Yesuusira ammanammoommore ikkino. Goofimarchu geeshsha foolinke fula geeshsha ወይም ደግሞ isi umisi daye haare harakki geeshsha mininkera iillinanni geeshsha Mootichaho ammanammoommore ikkino. Ammanammoommore ikkino. Xa tenneeti ani ki'nera sayisate hasi'reemmo sokka. Maganu konne qaale maassironke, isira ammanammoommore mittoreno waajjinummokkinni afi'rateno hoongeteno qarruyino mitiimmatenni faffotennino isira xawinseemmore tunsichu noowa xawaabba ikkineemmore assonke Mootichu. Maganu maassiro'ne. Paaster, Mootichu lowo geya maassirohe, lowo geya faayya hedooti kayisoottonkehu. Ayirraddu macciishshaanonkenna daatanonke, konni giddo Mootichu lowo roso uyinonketa ammanneemmo. Techono beetekiristiyaanenkera konni rosinni lowo geya hasiisaaworenna guma ikkewore afi'noommo yee ammaneemmo. Techono Maganu mine massaggaare, Maganu mine soqqantaare doorreemmo woyite maati bikkinke, mayinniiti eweli ikko ewelo ikkito yineemmohu? Mannu bikkinni isi afi'raamoho, isi egennantinote, tenne tenne Maganu albaanni kayinni guma ikkinokki bikkinni bikkineemmoha ikkinummoro lowo geya so'neemmotaati. Maganu mine massaggaare, Maganu mine soqqantaarra bayira mayimmansa ammanate wo'ma, ayyaanu qullaawi wo'ma, mannu albaannino danchu su'mi wo'ma ikkitinota la'neemmo yaate. Hakkuyinnino sayinse Isxifaanoosi shiture beetekiristiyaanete aana lowo qarra abbiture la'neemmo woyite di dagate mannaati, di Maganu dino yitaa mannaati. Kayi Maganoho yitayi, ammanankera yitayi, hayimaanootinke kisami yitayi millissino mannaatina techono ninke hayimaanootu su'mi wolu aana Maganu baxaakkirenna qaalisi gede ikkeho ikkeho assineemmo isi gede lowo geya qoropho hasiissanke yaate. Tewo rosinke konni aana goofawo. Paaster Beyyene leyo alote assi'nummo gedensaanni tewo rosonke kowiicho gundeemmoha ikkawo yaate. Paaster, alote assattonke. Maganonkenna Annanke, galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Danikki kalaqoottonke, mundeekkinni woxxoottonke, wolootaho ate affinokkira kullammorano ninke soottonke, galatu atera ello. Tenne alame aana hee'nummo geeshsha, foolinke fula geeshsha ate Maganoho ammanammoommore ikkine leellinammora ati kaa'linke. Ati dagge ha'rattonke geeshsha woroottonke darga hee'ne atera xawinsammora kaa'linke. Qaccete baalaho, maddete baalaho hee'noommo darga atera loonseemmo. Wolootaho ammananke baxillinkenni lawishshiishsha ikkine leellinammora ati kaa'linke Mooticha. Qullaawu ayyaaninni arrawonkeno surrenkeno baala ati buuri. Galatu ayirrinyu atera ikko. Mootichu Yesuus Kiristoosi su'minni huucceemmo. Amiin. Ayirraddu daa''ataanonke, daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto ledo'ne ikkito. Maassame. Yesus tullicho uurre waalchokki gangananna huurosi macciishshite fanittos roe auna ati batte afoottoyya nugusu yita huurosi waalchokki gangananna. Meggefaanittos ወይስኒ ግበና አጉረዱን ባራይጊ ባቻኪ መገዳይ አፎቶሯል ንቃግ ኢየሱስኖ ለዶኪ ኢየሱስኖ ሚነኪ ኢየሱስኖ ቃየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።